En un pequeño estanque rodeado de juncos y flores de loto, vivía el pato Juan. Era un pato peculiar, con un brillo en sus ojos que parecía decir: sé un secreto que nadie más sabe. El pato Juan pasaba sus días nadando en el estanque, buscando insectos y plantas acuáticas para comer. Pero lo que más le gustaba era contar historias a sus amigos, los demás patos y animales del estanque. Una tarde, mientras el sol se ponía detrás de los juncos, el pato Juan comenzó a contar una de sus historias favoritas. Había una vez, en un estanque muy lejano, un pato llamado Juanito. Juanito era un pato valiente y curioso, que siempre estaba dispuesto a explorar nuevos lugares y conocer nuevos amigos. Un día, Juanito decidió ir en busca de la legendaria Isla de los Pájaros. Se dijo que en esa isla los pájaros cantaban las más hermosas melodías del mundo y que sus plumas brillaban como el sol. Juanito viajó durante muchos días, cruzando ríos y lagos, hasta que finalmente llegó a la Isla de los Pájaros. Y allí encontró lo que había estado buscando: los pájaros más hermosos y cantores del mundo. Pero Juanito no solo se quedó a escuchar las melodías de los pájaros. También aprendió a cantar con ellos y pronto se convirtió en el mejor cantor de la isla. Y desde ese día, Juanito regresó a su estanque, pero nunca olvidó la Isla de los Pájaros y siempre cantó con la misma belleza y pasión que había aprendido allí. Los demás patos y animales del estanque escucharon con atención la historia del pato Juan y cuando terminó, aplaudieron con entusiasmo. «Eso es una historia maravillosa, pato Juan», dijo uno de los patos. «Sí, me encantó», dijo otro. El pato Juan sonrió, satisfecho de haber podido compartir su historia con sus amigos. Y desde ese día, siguió contando historias en el estanque, siempre con la misma pasión y entusiasmo. En un pequeño estanque rodeado de juncos y flores de loto, vivía el pato Juan. Era un pato peculiar, con un brillo en sus ojos que parecía decir: sé un secreto que nadie más sabe. El pato Juan pasaba sus días nadando en el estanque, buscando insectos y plantas acuáticas para comer. Pero lo que más le gustaba era contar historias a sus amigos, los demás patos y animales del estanque. Una tarde, mientras el sol se ponía detrás de los juncos, el pato Juan comenzó a contar una de sus historias favoritas. Había una vez, en un estanque muy lejano, un pato llamado Juanito. Juanito era un pato valiente y curioso, que siempre estaba dispuesto a explorar nuevos lugares y conocer nuevos amigos. Un día, Juanito decidió ir en busca de la legendaria Isla de los Pájaros. Se dijo que en esa isla los pájaros cantaban las más hermosas melodías del mundo y que sus plumas brillaban como el sol. Juanito viajó durante muchos días, cruzando ríos y lagos, hasta que finalmente llegó a la Isla de los Pájaros. Y allí encontró lo que había estado buscando: los pájaros más hermosos y cantores del mundo. Pero Juanito no solo se quedó a escuchar las melodías de los pájaros. También aprendió a cantar con ellos y pronto se convirtió en el mejor cantor de la isla. Y desde ese día, Juanito regresó a su estanque, pero nunca olvidó la Isla de los Pájaros y siempre cantó con la misma belleza y pasión que había aprendido allí. Los demás patos y animales del estanque escucharon con atención la historia del pato Juan y cuando terminó, aplaudieron con entusiasmo. «Eso es una historia maravillosa, pato Juan», dijo uno de los patos. «Sí, me encantó», dijo otro. El pato Juan sonrió, satisfecho de haber podido compartir su historia con sus amigos. Y desde ese día, siguió contando historias en el estanque, siempre con la misma pasión y entusiasmo. En un pequeño estanque rodeado de juncos y flores de loto, vivía el pato Juan. Era un pato peculiar, con un brillo en sus ojos que parecía decir: sé un secreto que nadie más sabe. El pato Juan pasaba sus días nadando en el estanque, buscando insectos y plantas acuáticas para comer. Pero lo que más le gustaba era contar historias a sus amigos, los demás patos y animales del estanque.
Una tarde, mientras el sol se ponía detrás de los juncos, el pato Juan comenzó a contar una de sus historias favoritas. Había una vez, en un estanque muy lejano, un pato llamado Juanito. Juanito era un pato valiente y curioso, que siempre estaba dispuesto a explorar nuevos lugares y conocer nuevos amigos. Un día, Juanito decidió ir en busca de la legendaria Isla de los Pájaros. Se dijo que en esa isla los pájaros cantaban las más hermosas melodías del mundo y que sus plumas brillaban como el sol. Juanito viajó durante muchos días, cruzando ríos y lagos, hasta que finalmente llegó a la Isla de los Pájaros. Y allí encontró lo que había estado buscando: los pájaros más hermosos y cantores del mundo. Pero Juanito no solo se quedó a escuchar las melodías de los pájaros. También aprendió a cantar con ellos y pronto se convirtió en el mejor cantor de la isla. Y desde ese día, Juanito regresó a su estanque, pero nunca olvidó la Isla de los Pájaros y siempre cantó con la misma belleza y pasión que había aprendido allí. Los demás patos y animales del estanque escucharon con atención la historia del pato Juan y cuando terminó, aplaudieron con entusiasmo. «Eso es una historia maravillosa, pato Juan», dijo uno de los patos. «Sí, me encantó», dijo otro. El pato Juan sonrió, satisfecho de haber podido compartir su historia con sus amigos. Y desde ese día, siguió contando historias en el estanque, siempre con la misma pasión y entusiasmo. En un pequeño estanque rodeado de juncos y flores de loto, vivía el pato Juan. Era un pato peculiar, con un brillo en sus ojos que parecía decir: «Sé un secreto que nadie más sabe». El pato Juan pasaba sus días nadando en el estanque, buscando insectos y plantas acuáticas para comer. Pero lo que más le gustaba era contar historias a sus amigos, los demás patos y animales del estanque. Una tarde, mientras el sol se ponía detrás de los juncos, el pato Juan comenzó a contar una de sus historias favoritas. Había una vez, en un estanque muy lejano, un pato llamado Juanito. Juanito era un pato valiente y curioso, que siempre estaba dispuesto a explorar nuevos lugares y conocer nuevos amigos. Un día, Juanito decidió ir en busca de la legendaria Isla de los Pájaros. Se dijo que en esa isla los pájaros cantaban las más hermosas melodías del mundo y que sus plumas brillaban como el sol. Juanito viajó durante muchos días, cruzando ríos y lagos, hasta que finalmente llegó a la Isla de los Pájaros. Y allí encontró lo que había estado buscando: los pájaros más hermosos y cantores del mundo. Pero Juanito no solo se quedó a escuchar las melodías de los pájaros. También aprendió a cantar con ellos y pronto se convirtió en el mejor cantor de la isla. Y desde ese día, Juanito regresó a su estanque, pero nunca olvidó la Isla de los Pájaros y siempre cantó con la misma belleza y pasión que había aprendido allí. Los demás patos y animales del estanque escucharon con atención la historia del pato Juan y cuando terminó, aplaudieron con entusiasmo. «Eso es una historia maravillosa, pato Juan», dijo uno de los patos. «Sí, me encantó», dijo otro. El pato Juan sonrió, satisfecho de haber podido compartir su historia con sus amigos. Y desde ese día, siguió contando historias en el estanque, siempre con la misma pasión y entusiasmo. En un pequeño estanque rodeado de juncos y flores de loto, vivía el pato Juan. Era un pato peculiar, con un brillo en sus ojos que parecía decir: «Sé un secreto que nadie más sabe». El pato Juan pasaba sus días nadando en el estanque, buscando insectos y plantas acuáticas para comer. Pero lo que más le gustaba era contar historias a sus amigos, los demás patos y animales del estanque. Una tarde, mientras el sol se ponía detrás de los juncos, el pato Juan comenzó a contar una de sus historias favoritas. Había una vez, en un estanque muy lejano, un pato llamado Juanito. Juanito era un pato valiente y curioso, que siempre estaba dispuesto a explorar nuevos lugares y conocer nuevos amigos. Un día, Juanito decidió ir en busca de la legendaria Isla de los Pájaros.
Se dijo que en esa isla los pájaros cantaban las más hermosas melodías del mundo y que sus plumas brillaban como el sol. Juanito viajó durante muchos días, cruzando ríos y lagos, hasta que finalmente llegó a la isla de los pájaros. Y allí encontró lo que había estado buscando: los pájaros más hermosos y cantores del mundo. Pero Juanito no solo se quedó a escuchar las melodías de los pájaros. También aprendió a cantar con ellos y pronto se convirtió en el mejor cantor de la isla. Y desde ese día, Juanito regresó a su estanque, pero nunca olvidó la isla de los pájaros y siempre cantó con la misma belleza y pasión que había aprendido allí. Los demás patos y animales del estanque escucharon con atención la historia del pato Juan y cuando terminó, aplaudieron con entusiasmo. «Eso es una historia maravillosa, pato Juan», dijo uno de los patos. «Sí, me encantó», dijo otro. El pato Juan sonrió, satisfecho de haber podido compartir su historia con sus amigos. Y desde ese día, siguió contando historias en el estanque, siempre con la misma pasión y entusiasmo. En un pequeño estanque rodeado de juncos y flores de loto, vivía el pato Juan. Era un pato peculiar, con un brillo en sus ojos que parecía decir: «Sé un secreto que nadie más sabe». El pato Juan pasaba sus días nadando en el estanque, buscando insectos y plantas acuáticas para comer. Pero lo que más le gustaba era contar historias a sus amigos, los demás patos y animales del estanque. Una tarde, mientras el sol se ponía detrás de los juncos, el pato Juan comenzó a contar una de sus historias favoritas. Había una vez, en un estanque muy lejano, un pato llamado Juanito. Juanito era un pato valiente y curioso, que siempre estaba dispuesto a explorar nuevos lugares y conocer nuevos amigos. Un día, Juanito decidió ir en busca de la legendaria Isla de los Pájaros. Se dijo que en esa isla los pájaros cantaban las más hermosas melodías del mundo y que sus plumas brillaban como el sol. Juanito viajó durante muchos días, cruzando ríos y lagos, hasta que finalmente llegó a la Isla de los Pájaros. Y allí encontró lo que había estado buscando: los pájaros más hermosos y cantores del mundo. Pero Juanito no solo se quedó a escuchar las melodías de los pájaros. También aprendió a cantar con ellos y pronto se convirtió en el mejor cantor de la isla. Y desde ese día, Juanito regresó a su estanque, pero nunca olvidó la isla de los pájaros y siempre cantó con la misma belleza y pasión que había aprendido allí. Los demás patos y animales del estanque escucharon con atención la historia del pato Juan y cuando terminó, aplaudieron con entusiasmo. «Eso es una historia maravillosa, pato Juan», dijo uno de los patos. «Sí, me encantó», dijo otro. El pato Juan sonrió, satisfecho de haber podido compartir su historia con sus amigos. Y desde ese día, siguió contando historias en el estanque, siempre con la misma pasión y entusiasmo. En un pequeño estanque rodeado de juncos y flores de loto, vivía el pato Juan. Era un pato peculiar, con un brillo en sus ojos que parecía decir: «Sé un secreto que nadie más sabe». El pato Juan pasaba sus días nadando en el estanque, buscando insectos y plantas acuáticas para comer. Pero lo que más le gustaba era contar historias a sus amigos, los demás patos y animales del estanque. Una tarde, mientras el sol se ponía detrás de los juncos, el pato Juan comenzó a contar una de sus historias favoritas. Había una vez, en un estanque muy lejano, un pato llamado Juanito. Juanito era un pato valiente y curioso, que siempre estaba dispuesto a explorar nuevos lugares y conocer nuevos amigos. Un día, Juanito decidió ir en busca de la legendaria Isla de los Pájaros. Se dijo que en esa isla los pájaros cantaban las más hermosas melodías del mundo y que sus plumas brillaban como el sol. Juanito viajó durante muchos días, cruzando ríos y lagos, hasta que finalmente llegó a la Isla de los Pájaros. Y allí encontró lo que había estado buscando: los pájaros más hermosos y cantores del mundo. Pero Juanito no solo se quedó a escuchar las melodías de los pájaros.
También aprendió a cantar con ellos y pronto se convirtió en el mejor cantor de la isla. Y desde ese día, Juanito regresó a su estanque, pero nunca olvidó la isla de los pájaros y siempre cantó con la misma belleza y pasión que había aprendido allí. Los demás patos y animales del estanque escucharon con atención la historia del pato Juan y cuando terminó, aplaudieron con entusiasmo. «Eso es una historia maravillosa, pato Juan», dijo uno de los patos. «Sí, me encantó», dijo otro. El pato Juan sonrió, satisfecho de haber podido compartir su historia con sus amigos. Y desde ese día, siguió contando historias en el estanque, siempre con la misma pasión y entusiasmo. En un pequeño estanque rodeado de juncos y flores de loto, vivía el pato Juan. Era un pato peculiar, con un brillo en sus ojos que parecía decir: «Sé un secreto que nadie más sabe». El pato Juan pasaba sus días nadando en el estanque, buscando insectos y plantas acuáticas para comer. Pero lo que más le gustaba era contar historias a sus amigos, los demás patos y animales del estanque. Una tarde, mientras el sol se ponía detrás de los juncos, el pato Juan comenzó a contar una de sus historias favoritas. Había una vez, en un estanque muy lejano, un pato llamado Juanito. Juanito era un pato valiente y curioso, que siempre estaba dispuesto a explorar nuevos lugares y conocer nuevos amigos. Un día, Juanito decidió ir en busca de la legendaria Isla de los Pájaros. Se dijo que en esa isla los pájaros cantaban las más hermosas melodías del mundo y que sus plumas brillaban como el sol. Juanito viajó durante muchos días, cruzando ríos y lagos, hasta que finalmente llegó a la Isla de los Pájaros. Y allí encontró lo que había estado buscando: los pájaros más hermosos y cantores del mundo. Pero Juanito no solo se quedó a escuchar las melodías de los pájaros. También aprendió a cantar con ellos y pronto se convirtió en el mejor cantor de la isla. Y desde ese día, Juanito regresó a su estanque, pero nunca olvidó la Isla de los Pájaros y siempre cantó con la misma belleza y pasión que había aprendido allí. Los demás patos y animales del estanque escucharon con atención la historia del pato Juan y cuando terminó, aplaudieron con entusiasmo. «Eso es una historia maravillosa, pato Juan», dijo uno de los patos. «Sí, me encantó», dijo otro. El pato Juan sonrió, satisfecho de haber podido compartir su historia con sus amigos. Y desde ese día, siguió contando historias en el estanque, siempre con la misma pasión y entusiasmo. En un pequeño estanque rodeado de juncos y flores de loto, vivía el pato Juan. Era un pato peculiar, con un brillo en sus ojos que parecía decir: «Sé un secreto que nadie más sabe». El pato Juan pasaba sus días nadando en el estanque, buscando insectos y plantas acuáticas para comer. Pero lo que más le gustaba era contar historias a sus amigos, los demás patos y animales del estanque. Una tarde, mientras el sol se ponía detrás de los juncos, el pato Juan comenzó a contar una de sus historias favoritas. Había una vez, en un estanque muy lejano, un pato llamado Juanito. Juanito era un pato valiente y curioso, que siempre estaba dispuesto a explorar nuevos lugares y conocer nuevos amigos. Un día, Juanito decidió ir en busca de la legendaria Isla de los Pájaros. Se dijo que en esa isla los pájaros cantaban las más hermosas melodías del mundo y que sus plumas brillaban como el sol. Juanito viajó durante muchos días, cruzando ríos y lagos, hasta que finalmente llegó a la Isla de los Pájaros. Y allí encontró lo que había estado buscando: los pájaros más hermosos y cantores del mundo. Pero Juanito no solo se quedó a escuchar las melodías de los pájaros. También aprendió a cantar con ellos y pronto se convirtió en el mejor cantor de la isla. Y desde ese día, Juanito regresó a su estanque, pero nunca olvidó la Isla de los Pájaros y siempre cantó con la misma belleza y pasión que había aprendido allí. Los demás patos y animales del estanque escucharon con atención la historia del pato Juan y cuando terminó, aplaudieron con entusiasmo. «Eso es una historia maravillosa, pato Juan», dijo uno de los patos. «Sí, me encantó», dijo otro.
El pato Juan sonrió, satisfecho de haber podido compartir su historia con sus amigos. Y desde ese día, siguió contando historias en el estanque, siempre con la misma pasión y entusiasmo. En un pequeño estanque rodeado de juncos y flores de loto, vivía el pato Juan. Era un pato peculiar, con un brillo en sus ojos que parecía decir: sé un secreto que nadie más sabe. El pato Juan pasaba sus días nadando en el estanque, buscando insectos y plantas acuáticas para comer. Pero lo que más le gustaba era contar historias a sus amigos, los demás patos y animales del estanque. Una tarde, mientras el sol se ponía detrás de los juncos, el pato Juan comenzó a contar una de sus historias favoritas. Había una vez, en un estanque muy lejano, un pato llamado Juanito. Juanito era un pato valiente y curioso, que siempre estaba dispuesto a explorar nuevos lugares y conocer nuevos amigos. Un día, Juanito decidió ir en busca de la legendaria Isla de los Pájaros. Se dijo que en esa isla los pájaros cantaban las más hermosas melodías del mundo y que sus plumas brillaban como el sol. Juanito viajó durante muchos días, cruzando ríos y lagos, hasta que finalmente llegó a la Isla de los Pájaros. Y allí encontró lo que había estado buscando: los pájaros más hermosos y cantores del mundo. Pero Juanito no solo se quedó a escuchar las melodías de los pájaros. También aprendió a cantar con ellos y pronto se convirtió en el mejor cantor de la isla. Y desde ese día, Juanito regresó a su estanque, pero nunca olvidó la Isla de los Pájaros y siempre cantó con la misma belleza y pasión que había aprendido allí. Los demás patos y animales del estanque escucharon con atención la historia del pato Juan y cuando terminó, aplaudieron con entusiasmo. «Eso es una historia maravillosa, pato Juan», dijo uno de los patos. «Sí, me encantó», dijo otro. El pato Juan sonrió, satisfecho de haber podido compartir su historia con sus amigos. Y desde ese día, siguió contando historias en el estanque, siempre con la misma pasión y entusiasmo. En un pequeño estanque rodeado de juncos y flores de loto, vivía el pato Juan. Era un pato peculiar, con un brillo en sus ojos que parecía decir: sé un secreto que nadie más sabe. El pato Juan pasaba sus días nadando en el estanque, buscando insectos y plantas acuáticas para comer. Pero lo que más le gustaba era contar historias a sus amigos, los demás patos y animales del estanque. Una tarde, mientras el sol se ponía detrás de los juncos, el pato Juan comenzó a contar una de sus historias favoritas. Había una vez, en un estanque muy lejano, un pato llamado Juanito. Juanito era un pato valiente y curioso, que siempre estaba dispuesto a explorar nuevos lugares y conocer nuevos amigos. Un día, Juanito decidió ir en busca de la legendaria Isla de los Pájaros. Se dijo que en esa isla los pájaros cantaban las más hermosas melodías del mundo y que sus plumas brillaban como el sol. Juanito viajó durante muchos días, cruzando ríos y lagos, hasta que finalmente llegó a la Isla de los Pájaros. Y allí encontró lo que había estado buscando: los pájaros más hermosos y cantores del mundo. Pero Juanito no solo se quedó a escuchar las melodías de los pájaros. También aprendió a cantar con ellos y pronto se convirtió en el mejor cantor de la isla. Y desde ese día, Juanito regresó a su estanque, pero nunca olvidó la Isla de los Pájaros y siempre cantó con la misma belleza y pasión que había aprendido allí. Los demás patos y animales del estanque escucharon con atención la historia del pato Juan y cuando terminó, aplaudieron con entusiasmo. «Eso es una historia maravillosa, pato Juan», dijo uno de los patos. «Sí, me encantó», dijo otro. El pato Juan sonrió, satisfecho de haber podido compartir su historia con sus amigos. Y desde ese día, siguió contando historias en el estanque, siempre con la misma pasión y entusiasmo. En un pequeño estanque rodeado de juncos y flores de loto, vivía el pato Juan. Era un pato peculiar, con un brillo en sus ojos que parecía decir: sé un secreto que nadie más sabe. El pato Juan
Pasaba sus días nadando en el estanque, buscando insectos y plantas acuáticas para comer. Pero lo que más le gustaba era contar historias a sus amigos, los demás patos y animales del estanque. Una tarde, mientras el sol se ponía detrás de los juncos, el pato Juan comenzó a contar una de sus historias favoritas. Había una vez, en un estanque muy lejano, un pato llamado Juanito. Juanito era un pato valiente y curioso, que siempre estaba dispuesto a explorar nuevos lugares y conocer nuevos amigos. Un día, Juanito decidió ir en busca de la legendaria Isla de los Pájaros. Se dijo que en esa isla los pájaros cantaban las más hermosas melodías del mundo y que sus plumas brillaban como el sol. Juanito viajó durante muchos días, cruzando ríos y lagos, hasta que finalmente llegó a la Isla de los Pájaros. Y allí encontró lo que había estado buscando: los pájaros más hermosos y cantores del mundo. Pero Juanito no solo se quedó a escuchar las melodías de los pájaros. También aprendió a cantar con ellos y pronto se convirtió en el mejor cantor de la isla. Y desde ese día, Juanito regresó a su estanque, pero nunca olvidó la Isla de los Pájaros y siempre cantó con la misma belleza y pasión que había aprendido allí. Los demás patos y animales del estanque escucharon con atención la historia del pato Juan y cuando terminó, aplaudieron con entusiasmo. «Eso es una historia maravillosa, pato Juan», dijo uno de los patos. «Sí, me encantó», dijo otro. El pato Juan sonrió, satisfecho de haber podido compartir su historia con sus amigos. Y desde ese día, siguió contando historias en el estanque, siempre con la misma pasión y entusiasmo. En un pequeño estanque rodeado de juncos y flores de loto, vivía el pato Juan. Era un pato peculiar, con un brillo en sus ojos que parecía decir: «Sé un secreto que nadie más sabe». El pato Juan pasaba sus días nadando en el estanque, buscando insectos y plantas acuáticas para comer. Pero lo que más le gustaba era contar historias a sus amigos, los demás patos y animales del estanque. Una tarde, mientras el sol se ponía detrás de los juncos, el pato Juan comenzó a contar una de sus historias favoritas. Había una vez, en un estanque muy lejano, un pato llamado Juanito. Juanito era un pato valiente y curioso, que siempre estaba dispuesto a explorar nuevos lugares y conocer nuevos amigos. Un día, Juanito decidió ir en busca de la legendaria Isla de los Pájaros. Se dijo que en esa isla los pájaros cantaban las más hermosas melodías del mundo y que sus plumas brillaban como el sol. Juanito viajó durante muchos días, cruzando ríos y lagos, hasta que finalmente llegó a la Isla de los Pájaros. Y allí encontró lo que había estado buscando: los pájaros más hermosos y cantores del mundo. Pero Juanito no solo se quedó a escuchar las melodías de los pájaros. También aprendió a cantar con ellos y pronto se convirtió en el mejor cantor de la isla. Y desde ese día, Juanito regresó a su estanque, pero nunca olvidó la Isla de los Pájaros y siempre cantó con la misma belleza y pasión que había aprendido allí. Los demás patos y animales del estanque escucharon con atención la historia del pato Juan y cuando terminó, aplaudieron con entusiasmo. «Eso es una historia maravillosa, pato Juan», dijo uno de los patos. «Sí, me encantó», dijo otro. El pato Juan sonrió, satisfecho de haber podido compartir su historia con sus amigos. Y desde ese día, siguió contando historias en el estanque, siempre con la misma pasión y entusiasmo. En un pequeño estanque rodeado de juncos y flores de loto, vivía el pato Juan. Era un pato peculiar, con un brillo en sus ojos que parecía decir: «Sé un secreto que nadie más sabe». El pato Juan pasaba sus días nadando en el estanque, buscando insectos y plantas acuáticas para comer. Pero lo que más le gustaba era contar historias a sus amigos, los demás patos y animales del estanque. Una tarde, mientras el sol se ponía detrás de los juncos, el pato Juan comenzó a contar una de sus historias favoritas. Había una vez, en un estanque muy lejano, un pato llamado Juanito. Juanito era un pato valiente y curioso,
que siempre estaba dispuesto a explorar nuevos lugares y conocer nuevos amigos. Un día, Juanito decidió ir en busca de la legendaria Isla de los Pájaros. Se dijo que en esa isla los pájaros cantaban las más hermosas melodías del mundo y que sus plumas brillaban como el sol. Juanito viajó durante muchos días, cruzando ríos y lagos, hasta que finalmente llegó a la Isla de los Pájaros. Y allí encontró lo que había estado buscando: los pájaros más hermosos y cantores del mundo. Pero Juanito no solo se quedó a escuchar las melodías de los pájaros. También aprendió a cantar con ellos y pronto se convirtió en el mejor cantor de la isla. Y desde ese día, Juanito regresó a su estanque, pero nunca olvidó la Isla de los Pájaros y siempre cantó con la misma belleza y pasión que había aprendido allí. Los demás patos y animales del estanque escucharon con atención la historia del pato Juan y cuando terminó, aplaudieron con entusiasmo. «Eso es una historia maravillosa, pato Juan», dijo uno de los patos. «Sí, me encantó», dijo otro. El pato Juan sonrió, satisfecho de haber podido compartir su historia con sus amigos. Y desde ese día, siguió contando historias en el estanque, siempre con la misma pasión y entusiasmo.